Hey guys, welcome to my channel. Today we have decided to go to the beach. Sibuyisa yolwa suku sasiyile safika ku-windy kukho umoya. Today kupholile, kukhala umoya, amanzi warm, ashushu for umuntu angangena aqubhe, but ke thina asikwazi noqubha ke, so sifaka nje inyawo siyophola. Yeah guys, create memories. Umoya uthambile ivemisi into yolwandle. Yeah? Oh sana, and the waves are so calm today. Oh, kumnandi impolo yodwa sana. If you're new here, my name is Sake. Welcome to my channel. Uyabulisa umamqwathi. Let's welcome back my dolls. Apha ke benditshintshile, ndinatshintsha because ndinayimanzisa iloko yam. Sizothatha i-walk ke ngoku. Apha ngaselwandle sibethwe umoya. Yeah, sibuke indalo wethu. Sibuke ulife, sibuke in-nature. So yeah guys, I hope guys nizo-enjoy wethu njengathi since si-enjoyile nathi kulo nyaka. Sana 2025 ebemhle, you've been so good to me. Or should I say to us, because andikomne, I'm with my other half. Apha ke besizincokolela wethu, sizincokolela kumnandi. We are grateful wethu ngalo nyaka. Unyaka usibonise izinto ezininzi, batshintsha ubomi bethu. Sizaba kude emotweni. Yebo ukade phaya ngathi ayindlela oqabela. Sojika ukuthi. Angasigqibeli lapho. Kungcono. Awani kumnandi namhlanje akufani nalamini. Siyotya ngoku KFC. Kwenza guys, siyagoduka ngoku, sihamba siyagoduka. Iweda ibisivumela namhlanje, bekupholile kungekho moya njengalamini. Yeah, this is how we wrap our 2025 year. Bye 2025. Morning guys, this morning I woke up very sick.
Oh, I could have listened to my husband izolo ngoku besithi mandingangena emanzini. Oh guys, I'm sick. I'm very sick today. I-flu indifumene. But hey guys, the time now is 10 o'clock. I'm feeling much better now. I'm making breakfast. Ndenza i-breakfast, ndenza i-pancakes for breakfast. Yeah. Sizithanda zinje ke apha thina endlini, zingabi flat. Siyazikhatha for uba ziphole, and then sifake i-honey. Singenayo i-syrup, sifaka i-honey. And then sizitya ngejuice. Ndibhetha ngoku, ndiziva bhetere kakhulu. And then after breakfast I went to Clicks for a restock skincare products. Bendiyo restocka, iphelile i-serum yam, so bendiyokongeza yona. And then I added more, and then ndathenga ezinye i-medication for flu. And then apha ke ngoku bendikwi-PayPoint, ndincokola ke ngoku nale cashier yawo ndithi, izinto zenu ziyadura apha. Wabesithi hayi ngu-Clicks. Apha uzibona uzothenga into uphele sewuthenga into ezininzi. Because ndizibone sendithenga izinto ebendingazange uzozithenga, and then I ended up spending 2 million. Ndiyadlala guys, ndispende i-500 rand. Ayikhona kwi-special 250. Here I was venting Kisana to my husband. Clicks indlela expensive. Hey guys, so I am back from Clicks. Show you ngithenge ndoni kwa-Clicks instant glow serum. It's good for dark marks reduction, pore refinement, fresh hydration. After uhlambi good ke sana for ususa i-dark spot ebusweni. Ngifakela glow. And then nathenga i-relax easy wave, ngifuna ukurelaxa iinwele zami zibe yi-SQL yakudala. And then bendifuna uthenga lena yodwa le Kel moisturizer, and then kwathiwa ke uziphuma zoyi-2, so ndazithenga zoyi-2. Ndizayisela ngoku because ndizayilala. Ndalala sana, ndizibone sendilele. Masambeni siyoboneka bantasi. Let's relax my hair. Ndingazisoli guys. And oh guys, before we start with anything, I just want to say thank you so much. Thank you so much guys, to everyone who have subscribed to my channel. Thank you ndiyabulela guys ngokungazenzisiyo. We are currently on 292 subscribers now, which is a massive to me, because I'm on my road to 500.
ndisendleleni eya ku-500 subscribers guys. Ndiyabulela kakhulu bandazi, because i-subscribers zam ziye zakhula kakhulu kwi-Eastern Cape Vlogs. Eastern Cape Vlogs ziye zanyuka kakhulu. Ndiyabulela guys, ndiyabulela kakhulu. Andizutyhafa njenga-last time, because last time ndaye ndadelita iinto zam zonke because ndandityhafile since ii-subscribers zinganyuki. So ndiyabulela ke guys, thank you so much for your love. Ndiyayithanda guys, love you so much my subscribers, my people, my day ones. Ndiyabulela guys. And again ndifuna u-encourage, if ukhona umuntu ofuna uqala i-YouTube channel, qala ngoku mntase, ungabe usoyika uba abantu bazawuthini, because abantu basoloko bethetha abantu. Uzawuthini ke ngoku? Uzawuhlala ekoneni wena ungakhuli? Qala i-YouTube channel yakho mntase, uzenzele into yakho. Ngoba nam into endiye ndayirealize leyo uba abantu basoloko bethetha, because bendikade ndisoyika umqala u-YouTube wam, ndisonqena uba ayiwani abantu bazawuthini. And xa uzoqala funeke uqale ujonge uba yintoni ozoyiluza ngovula i-YouTube channel. Awuzuluza kwanto mntase, akho nix ozoyiluza. So ndiyacebisa mna, if ufuna uqala, qala namhlanje. If unazo zonke izinto, nefowuni efota kakuhle, qala mntase, qala sithandwa sam, akho nix. So mntase, if ufuna uqala sucinga nakabini, qala. If unekamera efota kakuhle and uyazazi uba ufuna ukwenza ntoni, yenza mntase. Uzithande. Masikhuleni bantase, masikhuleni bantwana basekhaya. Thank you so much guys, ndiyabulela again. Guys, bendifuna nje uphosa nje loo mazwi since uphela unyaka u-2025 ndisithi kuni happy new year, nibe nonyaka omhle oyokozela ngamathamsanqa guys. uThixo asigcine singene kakuhle ku-2026. Ayingowethu, sibulela umdali, sibulela uThixo kuba esigcinile. Guys, ndiyanewishela i-success, i-happiness nefamily zenu, ningene kamnandi kunyaka ozayo, nam ndizongena kamnandi. Amen guys, amen. uThixo asigcine, asikhusele. I love you so much guys. See you ngo-2026 xa sisenza enye i-vlog, xa sivule i-vlogs, i-vlog yonyaka omtsha. Thank you guys, bye. If aba bangeka subscribe, ndiyacela subscribe bani bantase, subscribe bani kusezaba mnandi abakweli khaya. Thank you so much bantase, love you loads, bye. With that, the 2025 season comes to an end. Good night.